Dios, de Gibran Jalil Gibran. En los días de mi más remota antigüedad, cuando el temblor primero del habla llegó a mis labios, subí a la montaña santa y hablé a Dios diciéndole: Amo, soy tu esclavo. Tu oculta voluntad es mi ley y te obedeceré por siempre jamás. Pero Dios no me contestó y pasó de largo como una potente borrasca. Y mil años después volví a subir a la montaña santa y volví a hablar a Dios diciéndole: Creador mío, soy tu criatura. Me hiciste de barro y te debo todo cuanto soy. Y Dios no contestó. Pasó de largo como mil alas en presuroso vuelo. Y mil años después volví a escalar la montaña santa y hablé a Dios nuevamente diciéndole: Padre, soy tu hijo. Tu piedad y tu amor me dieron vida y mediante el amor y la adoración a ti heredaré tu reino. Pero Dios no me contestó. Pasó de largo como la niebla que tiende un velo sobre las distintas montañas. Y mil años después volví a escalar la sagrada montaña y volví a invocar a Dios diciéndole: Dios mío, mi supremo anhelo y mi plenitud, soy tu ayer y eres mi mañana. Soy tu raíz en la tierra y tú eres mi flor en el cielo. Juntos creceremos ante la faz del sol. Y Dios se inclinó hacia mí y me susurró al oído dulces palabras. Y como el mar que abraza al arroyo que corre hasta él, Dios me abrazó. Y cuando bajé a las planicies y a los valles, vi que Dios también estaba allí.